मेरा नाम लक्ष्मी है। मैं टीचर बनना चाहती हूँ। मेरा नाम नम्रता है। मैं ना क्या फौजी। फौजी। मेरा नाम मीरा है। और क्या बनना चाहते हो? डॉक्टर। मैं टीचर बनना चाहती हूँ। टीचर। In one of the world's most expensive cities, where the cost of a modest life often feels beyond reach, there lives a community with almost nothing to call their own. Living under IIT Bridge horse cars with no piece of land, no walls to shield them, no possessions that the world might consider valuable. Yet, each day, their hearts remain full and their smiles wide, carrying an abundance that no wealth could buy. This bridge-bound community, though deprived of basic necessities, carries an unbreakable spirit. Their struggles are heavy, yet their laughter is infectious, a testament to their resilience and the ability to find joy amidst hardships. Their story is one of both struggle and strength, and they remind us of the simple truth that a life, no matter how difficult, is precious while filled with purpose, gratitude, and courage to cherish each day. Barka, a volunteer who has taken it upon herself to uplift this community, appears as a ray of hope under the bridge. Her simple act of teaching, of sharing the basics they need to survive and thrive, brings a glimmer of gratitude to the eyes of all she touches. हेलो एवरीवन, मेरा नाम बरखा है और मैं इस एनजीओ माध्यम उजाले की ओर को रिप्रेजेंट कर रही हूँ। हम इन लोगों को, इन बच्चों में टैलेंट बहुत है, ये सेल कर सकते हैं। सबसे अच्छी चीज़ है, ये सेल कर सकते हैं, कुछ भी सेल कर सकते हैं। बट इनको ना प्रॉपर स्ट्रीम नहीं मिलती, मेन स्ट्रीम नहीं मिलती, जिस तरीके से ये अपने आप को रिप्रेजेंट कर सके। कोई इनको गाइड करने वाला नहीं होता। बट हम लोग पूरी कोशिश करेंगे कि हमको इनको गाइड भी कर सकें। और इस तरीके से कितने बच्चे हैं, अभी लोग यहाँ पे रोड पे रह रहे हैं। अब ये मीरा है, इतनी टैलेंटेड है ये लड़की, इतनी टैलेंटेड है, सारा कुछ उसको आता है। बट कोई हेल्प करने वाला नहीं है, सपोर्ट करने वाला नहीं है। अगर ये आगे लाइफ में कुछ करना चाहेंगे तो कितना ज़रूरी है इन लोगों को वो करना। क्योंकि आप सोच के देखिए, इनका मतलब प्रॉब्लम इनकी यही है, क्योंकि इनको कोई ना मेन स्ट्रीम में लाने वाला नहीं है। तो हम इनको पूरी तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं। Through her, the children learn skills that promise them a brighter future. Lessons that seem simple on the surface, but to them are gifts of untold value. Every word, every shared idea, every new insight holds precious weight, for these children understand that knowledge, unlike material wealth, is truly theirs to keep forever. Despite torn clothes and bundles of hand-me-down books, the children here run to learn with eagerness in their eyes, as if each new day is a fresh promise of discovery and growth. They remind us that true wealth comes from a spirit undeterred by circumstance. In this community, survival takes many forms. From a young age, the children here have learned to earn their bread and butter through grit and determination. Some perform flips and dance at busy traffic signals, hoping for a coin or two, while others sell flowers and balloons, making only a small profit with each sale. For these kids, each day is a new opportunity to cherish what they learn, to laugh despite adversity, and to find beauty in the small moments they are gifted.